Dan lur lelene ke lur, alhamdulillah. Assalamualaikum lur, ketemu maning lur, ketemu lagi kita lur di Senar Gabuk lur. Ayo kita mancing lagi lur, hiburan lur di pagi hari. Itu ada bapak petaninya itu, nah, lagi menyirami kangkung karena bulan Agustus padi sudah mulai panen. Oke, jalur mancing apa, kita lihat spotnya lur. Nah itu dia lur. Oke, lanjut. Duh, sikat lur. Aduh, gak kena lur. Lur. Belum mau nyangkut lur. Ser. Sikat. Dapat lur. Wah, alhamdulillah. Rezeki anak soleh. Lur. Sikat. Dapat lagi lur. Alhamdulillah.
uh, uh, luar biasa lur. Alhamdulillah lur, lele lokal lur, lele lokal. Alhamdulillah, rezeki anak soleh. Lur, lele lokal. Alhamdulillahirabbil alamin. Uh, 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 uh. Dan lur lele nake lur, alhamdulillah lele lokal lur. Kelihatan ya lur, kelihatan ya. Eh, Oke lur, cukup segini dulu. Terima kasih. Jangan lupa terhibur dan tersenyum dan bahagia lur. Mancing dari Senar Gabuk. Semoga teman-teman semuanya tambah sukses, tambah rezeki. Oke, jangan lupa subscribe, like, comment, and share. Oke, terima kasih. Bye bye.